Good morning, Idol. Okay, good morning, Idol. Okay, sakay na kami ng Pitco. Tignan natin si Muswela. Jeff Muswela Edition. Tignan niyo ang bus yan. Asan yung mga Paligat or Paligat Dalaga bus. Dalagita bus. O, pagsakay ti Partason. May Partason. Okay, ayan, ini pagsakay ni Idol Jmark. Idol Jmarkon. Jmarkon. 727 ni Idol Jmark. Good morning, Idol Jmark. Idol. Ano, musta kayo? Ada po si Tetitan. Lupay di